Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, rekan-rekan semuanya. Di video kali ini saya akan membuat sebuah video mengenai mengupgrade SSD NVMe ThinkPad L380 Yoga. Dan kali ini saya akan upgrade yang bawaannya adalah 256. Saya akan upgrade dengan SSD 512 yang pernah saya review sebelumnya, yaitu XPG SX8200 Pro. Oke, sebelumnya saya sudah melakukan migrate OS ya dari SSD lama ke SSD ini, dan ini tinggal kita pasang saja. Untuk video bagaimana migrate OS-nya, silahkan teman-teman bisa lihat di videonya di atas ini ya, teman-teman saya cek. Oke, kita langsung terlebih dahulu kita buka untuk ThinkPad-nya. Pertama kita balik dulu seperti ini. Oke, di sini ada 9 buah mur ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dan kita akan copot semua termasuk ini. Ya, pennya kita copot juga. Oke, sekarang kita akan copot saja. Baik, kalau sudah kita akan congkel saja untuk bagian dari cover belakangnya. Kita akan pakai pencongkel. Teman-teman bisa pakai kartu kartu sesuatu ya, bisa dipakai. Oke, teman-teman, sudah terbuka seperti ini. Akhirnya terbuka juga ya. Dan di sini, ini adalah baterainya. Ini speaker, ini RAM, dan ini SSD yang bawaannya. Kita akan copot dulu untuk SSD bawaannya ya, secara hati-hati. Oke, ini teman-teman untuk SSD bawaannya ya, 256. Dan kita langsung pasang saja untuk SSD yang sudah di-upgrade. Sebagai informasi saja, ini pakai NVMe M2 2280 ya, jadi panjangnya memang cukup lumayan. Oke, sebenarnya apapun yang terjadi ini harus, oke, kita tinggal tempel covernya kembali. Kalau sudah kita pasang, kita skrup kembali. Kita kencangkan semua skrupnya. Oke, sudah selesai. Dan kita akan uji coba saja, kita nyalakan. Kita akan nyalakan. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, dan teman-teman bisa melihat di sini berhasil ya. Sudah sampai logo Windows seperti ini, berarti tandanya SSD yang kita upgrade sudah terbaca dengan baik dan sistemnya di copy dengan sempurna.
Mantap. Sip. Semoga bermanfaat untuk video ini dan terima kasih sudah menonton. Jangan lupa untuk like video ini jika teman-teman suka, subscribe channel saya apabila belum, berikut dan tombol loncengnya, dan tonton video saya yang lain. Terima kasih sudah menonton dan jangan lupa untuk mampir ke sosial media saya di bawah ini. Kita ketemu lagi video-videonya dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.